Un ruido extraño. A partir de un ruido extraño, dos niños tienen la posibilidad de demostrar que pueden ser responsables. Los domingos, la familia de Francisco tenía la costumbre de levantarse recién a media mañana. Los papás aprovechaban porque no iban a trabajar y los niños aprovechaban porque no tenían que ir a la escuela. Faltaban pocos días para que comenzara el invierno, cuando en uno de esos domingos dormilones, un ruido extraño despertó a la familia entera. Los papás fueron los primeros en levantarse. Revisaron la casa y nada, todo ordenado y en su lugar. Al rato se levantaron Francisco y Carla, su hermanita menor. Fueron a la cocina y se encontraron con sus papás que estaban leyendo el diario y desayunando. ¿Qué pasó? ¿Qué fue ese ruido, mamá?, preguntó Carla. No sabemos, hija. A nosotros también nos despertó. Quizá fue el viento. Al mediodía, mientras el papá preparaba el almuerzo, nuevamente el mismo ruido. Esta vez fueron los niños los que revisaron la casa. Recorrieron todas las habitaciones sin encontrar nada raro. A la tarde, los dos hermanos salieron al jardín a jugar a la pelota. Se turnaban para patear y atajar penales. Carla recién estaba aprendiendo a patear con puntería. Francisco, ataja, te voy a tirar con mi patada voladora. Y así fue. La pelota salió volando disparada por el piecito de la pequeña jugadora. Buscaron atrás del arco, atrás del pino, en la casa del vecino. Pero la pelota no aparecía. A Carla le estaba por caer la primera lágrima de los ojos, cuando moviendo la cola y con la pelota en la boca, apareció un perrito lanudo y de largas orejas. Enseguida, los tres se pusieron a jugar. Carla y Francisco pateaban fuerte y el perro corría en busca de la pelota. Mami, ¿se puede quedar a vivir con nosotros?, preguntaron los niños. Un perro en la casa da mucho trabajo. Hay que sacarlo a pasear, alimentarlo, bañarlo. No hubo forma de convencerla y el perrito se tuvo que ir. Los dos hermanos se quedaron bastante tristes. A la mañana siguiente, unos minutos antes de que sonara el despertador, el papá oyó el mismo ruido extraño del día anterior. Se levantó en puntillas y esta vez sí descubrió de dónde provenía el ruido. En la puerta de la casa, con el diario en la boca y moviendo la cola, estaba el perrito lanudo de orejas largas. Una mirada fue suficiente para encariñarse. Ahora ya eran 3 los que querían adoptarlo como mascota, pero faltaba convencer a la mamá. Eso no fue demasiado difícil, pues los niños prometieron que se ocuparían de cuidarlo. Tenemos que darles la oportunidad de demostrar que pueden asumir esta responsabilidad. Además, es nuestro deber enseñarles, dijo el papá con voz convincente. Y entre todos, eligieron el nombre. Como el perro tenía manchitas claras en el hocico, lo llamaron Almendrado. Y así llega a su fin esta historia que empezó con un simple ruidito y termina con un ladrido. ¡Wow! ¡Wow! De María Morales.